Pamiarsa, Presiden Prabowo Subianto maosang indik rencana peluncuran Program Nasional Sekolah Rakyat nganggén sistem asrama. Program inucap katujuang majeng anak-anak saking kelompok krama tuara ring Indonesia tur kakawitin malarapan ngwangun 100 sekolah sajebag Nusantara. Raris silih tunggil SMA ring Buleleng sampun kajudi dados proyek percontohan. SMA miwah SMK Bali Mandara sané magenah ring Kecamatan Kubutambahan Buleleng resmi kajudi dados percontohan pawentukan 100 sekolah rakyat olih Kementerian Sosial RI. Sekolah inucap mawinan sampun sukses medalang lulusan berkualitas sané sida masaing ring perguruan tinggi, sekolah kedinasan, kantos institusi militer tur maning kepolisian. Rencana puniki pacang kalaksanayang sajebag Indonesia ring Juli warsa 2025. Seselah langsung kalaksanayang Sekretaris Jenderal Kementerian Sosial RI sareng sawatara anggota Komisi 8 DPR RI. Ketut Karyasa Adnyana maprakanti sareng Kemensos, nyelehin langsung sekolah punika sané pacang kadadosang pilot project mangda program Sekolah Rakyat inucap prasida mamargi antar. Fungsinya, ini kan ini kalau ini berhasil, tiap kecamatan itu ada sekolah rakyat, ada satu sekolah inklusi, satu kelas inklusi. Asapunika taler Karyasa ngaptiang pemerintah pusat mangdané digelis ngrancang uger-uger ngeninin penganggaran khusus majeng sekolah rakyat, mangdané program inucap sida mamargi nglantur tur sida wilangan krama tuara ring Indonesia. Yasri Yuli, Bali TV.